écrire, c'est... magique. Quand j'ai commencé à écrire, j'ai découvert que je faisais plus que de raconter une histoire. Tu vois, écrire, c'est une arme. Une arme plus puissante que n'importe quel coup. La main sur le mic, la tête ailleurs, ouais. Comme mon papa surmené, un plat de pâte surgelé, un regard en coin, une patate sur le nez, ma patate fur le néant, ouais. Fat cap sous les néons, la bague passe sous le V quand ça se tape sous le préau, backpack vissé au dos, toujours le même schéma ternaire, toujours la même haine dans les veines, les mêmes débats fermés, ouais. Toujours les mêmes thèmes, les mêmes scènes que l'état permet, toujours des tas de pervers, dans nos vers plus de les maternelles, et j'en ai marre d'errer, loin des tam-tams de l'Afrique, y'a pas de drame, m'habite un tas de femmes élastiques, mais je ne suis pas heureux, comme Buffa, je reste impertinent. Sinon je t'emmerde, sinon je suis pas un mec qui prend, mais j'ai un vertigeant et je fuis le vertigeant, négligeant mes grosses cernes, c'est évident, mec je vous défie sans me prosterner, je reste vivant, j'observe et je m'exile dans cet existant, des textes immensément déments, résident nos cervelles, excitant faut se faire belle, t'as sinon t'as surplus, je veux pas de surplus, j'invite le président à se faire, mais pour eux les fous qui sèchent les cours et manquent d'espace en classe, qui sortent se bourrer roux sur un Vespa sans casse, je serai pas ce calice qui obéit et perd pied, et y'a pas de calice au pays des merveilles. Je sacralise l'éternel rap dans les bacs à 10. Certaines peines sont courtes, mais pour les fatalistes, c'est perpète. C'est perpète, effort de perception. T'as peur, perdre, mais n'oublie pas que ta mère guette.